Den cuadro di Dia di Betico, m'a bishita tambe Scol Montessori, Nos Fortaleza, aki na Paradera. Un rato hopi ameno cu e alumnonan di tur edad, cu nos a sinta hunto, y nan ta hiba nan conversacion na Ingles. Tawata tin entre nan, naturalmente, nos propio yiunan di tera, pero tin tambe yiunan di turista, cu tambe pasa un par di luna vakantie aki na mucha tambe scol. Cu ta un grupo hopi, hopi interesante, nan ta sa hopi di Betico, pero nan tin hopi interes tambe pa siña hopi mas di dje. Na fin di dia, ta loke nos kier, inculca nos muchanan e conocimento di tur loke Betico a haci, su bida, su lucha, su sacrificio, su logronan, pasobra asina so nos ta mantene historia di Betico bibo. Mi ta gradici cu nan tambe tur esnan cu ta labora aki na Scol Nos Fortaleza pa inculca esaki den muchanan. Cu esaki, mi ta sigur cu nos ta drentando e siman aki di celebracion di Dia di Betico, na hopi miho manera, mirando con tur nos muchanan ta asina interesa den bida di Betico. E ta un momento hopi interesante, hopi pregunta, mayoria mi por contesta, y bo ta mira cu curiosidad nos muchanan, esey ta e cos mas precioso cu nos tin.